my sweetheart. E. Mastered. Nagutom na ako. Anong kakanon? Tango niya. Oh, yan na ang kamote. Pasensyahan mo na yan. Tadae, panimbaga. Anong naning permi na lang kamote sa kong tulak. Aloy nang nag-rebel. Mastered. Kahirap man si kumpadre, kan siya maglarga pa Saudi. Si Maring naginang maarte, terminal lang siya sa parte. Mastered. Sa matyungan, pag-abot kan bang diskohan, mga aki na papabayaan, halos mayon ang kinakakat. Kuni ka pa di kaliwaon, kan sa imong magayon na agom. E. Mastered. Inasanaan sa imong isipon, pait sana, dakol, dakol pa dyan. Kung kaipuhan mo ang babae, duman sa muya talagang grabe. Dakol duman ang kurang na daraga, sige na, dakol, dakol duman. Kuni kada ipagsimbagon, tandaragang si mong iniilusyon. Dumuman ka na lang sa sorsugon, magnuksuka na lang E. sa Mastered. Paguna ko ika sa kuya, sa buhay ko dai mawawara. Kadadol mo sa kuyang pikto ka, nganin sanang paka sa lantaka. Waman ako na nagtubot si mo, naniwala sa kabuwaan mo. Ikapalan sarong manloloko, nagmana ka, iama mo. Swerte bagang si mong diga, E. Mastered. ginayoma. Pagmati ko na sa langit na, nandang baga wala ka na, hain kang hudas ka. Hain ang panuga mo, ingaw ka na sa kabubuyong mo. Iniyos kong naghahalat ako, tapos na ka pa nagkagusto. Mauli ka na sa indo, dumang sa palda ni mahal mo. Taiyosip na Mastered. manoy ko, ipagutin na kanin husto. ang syota kong labandera, ang syota kong labandera. Sexy, sexy, magkayon na daraga, magkayon na daraga. Ang lawas niya, karon na kola kola, karon na Master. kola kola. Pati kolor niya nagitom na, di palit na, Miss Universe man ang forma. La bandera nagitong na sa kalalaba, nagkanos na. Oy, Koryo, ay di ng utang mo. E. Mastered. 2 kilometro ang listahan mo. Oy, Koryo, hari pag-uro arte na mayo kanin kwarta.
mastered. Uy, darling. Mga adik na panahon pa. Medyo apege talaga ako minyan. Sumasunod na Lunes na sa nanguna. Sige na, darling. Mayot pa naman ako na ibang mautangan. Intindihan mo man ako? Diba, naglilihin ka na naman. Look, talagang guryo ka. E mastered. Maguruhanda ka na. Tas sa sunod mong Lunes, may supina ka na. Tuman sa samong baryo, igwaning bagong uso. E mastered. Duman ang mga tao, naghilig sa disco. Buon sa kaakian, hanggang sa soltero. Si nanay, si tatay, kurang na daraga, pati man si lolo. Ining sa kuyang lolo, igwaning nabisto. Sarong bakasyonista, maggayon na E daraga. mastered. Masinga ni kurang na, tulos-tulos nagporma. Sa iyang binisita, iilusyonan niya, siksing bakasyonista. Ang pag-iingat-ingatan ko, ang mga turkan lolo ko. Taguan at hinilot kung ang tuhod niya ay nagkukulong. Hindi ang tandaan mo, E mastered. tama ang lolo. Malhay sa tuhod mo kung nagkukulong. Pagkupon ko ng maso. Maabot na ang birthday ko, tapos ka mo imbitado. Maluto ko ng ginatan, nganing maugmang karakanan. Maubos man ang handa ko, maluto pa ko otro. E mastered. Ining plano, gabos ka mo maimpatso. Simbagon mo sana ako, maugmaganing gusto. Ta ako, milyonaryo, 5 agom ang kaya ko. Ikasal ka sa alahas, punon ang